Inna kan. Inna bawa, inna. Inna kan. Inna kan. Cuma, hami na mandok, unang lewat tamu sani. Nang martur dia dulu. Beli jeng nanti. Susah nggak ada. Sangat berbeda. Ya, udah. Ndang dope dong molo di hotel kan? Iya. Beda do juga. Marandel. Pakai Softex men. Ya harus sama dia juga. Kalau kita no. Jadi, adong ma anak ni inanta on, boruna sukses mangarantoan, kan? Zaman ni Tampomas na jolo do. Ya, ringot tulang Tampomas na jolo, na di Belawan i. Kapal na jolo, Tampomas na jolo. Kapal, kapal ni, Om. Oh, jadi, oh. Adong ma anakna, boruna di pangarantoan kan, songon na sukses kan. Sukses be boruna on dohot helana on kan. Mulak ma tu huta boruna on dohot helana on dohot angka pahompuna on kan. Bajiara ma ningon. Mandok mauliate ma tu, anu, tu, di luar na tu, tu natuana on. Tu umakna on kan. Tu natuana on. Boi ma mangan langi. Boi ma mangan langi kan. Umakna on. Holan na inanta on, na mangolu. Oma, sonari, puas ma na di rohami. Usor ma. Nga i be sipanganon lengkap nimu ma. Nga huatur be sude. Inna. Boruna on ma tung kan. Aha pangidoanmu, nga siap be hami dohot helam on. Sonari pembalasan nama. Baenon nami tu ho, mambaen angka na denggan ninna kan. Aha ma alus ni umakna on. Olo ma boru, dohot hamu hela, mauliate ma. Las ma rohangku be hamu songon on. Holan sada do pangidoanku. Asal ma burju-burju hamu. Ndang, ingkon adong do pangidoanmu, aha do pangidoanmu? Inna ma kan, molo songon i do dipaksa hamu, ingkon adong pangidoanku. Aha i ma burju hamu, inna. Jungkit-jungkit ni, aha i, demban bosi. Oh. Na sian Kuningan i. Adong kan tong, tong. Sungkil i. Oh. Alo jang inginku. Tutu ni aha i. Oh. Mana makin hili demban i baen, inna kan? Era dalu manuangi. Oh, molo bahasa Batak kan. Loja inginku ni semakin hili, inna kan. I ma hubuat be au, nang loja be au. Berarti dia anak, oh, ditumbuk namanya. Oh, ma, beres ma, inna. I ma, di holan i do pangidoanmu. I ma, molo nga ilok tor hamu i haduan, las ma rohangku, inna ma. Molo songon i mauliate ma, mangan ma hita, inna ma. Mulak ma, laho mulak ma na on, hela na on, dohot boruna on tu pangarantoan. Laho mulak ma kan, mana i Medan kan, Tampomas i kapal i kan. Dipataro nimu ma. Dipataro nimu. Belawan. Inanta on ma tong, oh, boruna on dohot helana on. Nga masuk be tu kapal on kan, alai. Maju leleng na on. Ndang be tong, laho kirim, oh, na sapangarantoan kan. Oh, ndang lupa. Ndang lupa. Rere ma pesanna nimu ma. Masuk ma, alai be tu kapal on. Ida nama nimu, ida nama kan. Ma, nama ida nama. Kan tor marende do i. Selamat tinggal di. Tor na tong kan parhuson ma. Oh. Oh, na rumah omak na kan. Oh, hela, nang lupa mulai na kan. Jukit-jukit. Ro. Ro hela lo. Aha ina, ina. Unang lupa ina kan. Aha ina, mangamusi antong kan. Unang lupa hamu pajaki ina. Aha do ma. Ama inang ina. Ada yang bicara ini. Ada yang bicara, bicara. Bukan, ada masuk akal lah ini, mai bolo. Apa, mangamarende? Oh, selamat tinggal. Ini gerakan apa tuh? Nah, ini lagu trio arte na jolo, na di Ambisi ma. Dao. Tu. Masuk kini. Maduma, maduma. Maduma. Nah, itu main di sini. Kasih dulu, kasih dulu. Supaya konsius. Tengah i mangendehon i tong na jolo tong. Kayak kan? Marhusok ma kan? Unang lupa hamu hela da, ina kan? Aduh, na. Mandok kucuk-kucuk ini. Dia tadi, dia tadi, kan? Aku dipraktekkon. Dia roba hela laho kan? Ai lucu inang, na hurang dope pahompuna i, isuru hita. Isuru hita muse. Dia ho do tu. Itu ni cukil-cukil on lah. Unang lupa hamu babat soni. Cukil-cukil i unang lupa nai kan. Ah, inang, inang. Ayo lu. Dia apa ya? Kumar wani nai kan. Na hurang dope nang pahompu ni inangan na si suhu hami songon i. Apa itu? Bele tanggapan itu. Lah, itu toh. Dua ma alternatif na tong, antara positif dan negatif. Ima. Molo tanggapan. Iya, na tanggapan boru songon i. Mirip ya songon i kejadian tong. Molo mangkatai si Kan adong do beda goarna pangkalan suntuk. Jadi, ne, aon na manungkun on, tisu. Ne, ina. Oh. Beda tu. Ai, pangkalan suntuk, mana ne, boto mana mandok. Ai, ba ma hita na mangadophon na bisuk kan agak sulit do. Iya, kok digerak, kok di mana? Kok digerak, kok do tong. Apa ina tong, baru si bomba, no, ba ma na tulisan di sana ada tong. Molo turun tong, di Medan tong. Ai, ba ma, molo kus-kus na jolo, molo yaplas, Garuda, ai, sampli, apa, tong. Oh, bisu ma. Bisu do tong, tang ia tu si. Berarti hata, so, hata namanya. Perangkat na rohana kan? Pangkalan. Itu pangkalan na rohana kan? Di mana kan? Ini na tong. Ini mana? Tong. Tong di mana usul ni? Susu. Susu. Ai ini mana son ni? Turun ni mana son? Terjadi pengayatan, kan? Pengayatan, kan? Itu ya, tu di mana? Tu di mana son na? Susu. Na rohana kan? Terputar. Oh, ya. Kira bunda kan? Berarti di Ba pokokna songon na kene iba sulit ma mangarti. Sulit mangarti, ndang diboto tong. Ingkon na aha do. Pangkalan susu do tong maksudna. Terjadi ma dison kesalahpahaman na tulang ma. Paham tong. Tapi sebenarna pas do na pun di sini, ba, sudah boi salah kan. Bahasa tersendiri do lagi tong. Iya. Pangkalan susu. Ini langsung, langsung. Kita ni mau tuh udah pengen makan ini budi kan. Oh, ada muse deh. Di arisan do. Oh, ada muse deh. Di arisan do tong. Jadi, sama tu ina. Nga ama be kan. Ina. Ada pemulati ma. Anu ma tong. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Asa songon ina uji kan, tapi kudu dohonon na kan. Dohonon na kan. Molo banget tu kan mahal. Subang do boru-boru, boru mandokkon. Asa songon banget na mahal. Turun na. Asa songon na mahal. Ayo, Bang. Gerakan na betul na. Gerakan betul. Kan masuk dohonon na. Kan masuk isi kan? Oh, iya. Ayo udah. Asa songon na marhalto ma di robean ninna ma. Ada dulu tadi udah tulang masalah na marsubang dohot na bisu. Harus ada. Olo. Jadi, paranduhur do songon tulang apa paranduhur? Tulang dia do. Tulang Sinaga. Isorot, isorot jo. Paranduhur kan? Marpingkat ma amanta on. Nang i? Jadi, marpingkat ma imana pollak-pollak, nang i? Amanta on kan? Jadi, ita on imana tu pingkat na on kan? Maneng maen tu kan pingkat on kan? Apa ini, Pak? Dia dulu memang ya. Maneng maen, maneng maen ma tu kan? Nga turun be tong lawan no. Aduh, kan. Lewat ma inang baona. Inang baona i amanta on. Lewat laho mangula kan? Laho mangula ni. Laho mangula. Ro ma amanta on. Inang bao, inang bao. Inang bao. Ro inang baona kan? Apa yang, yang mertu? Apa yang mertu? Bingung ma inang baona kan? Ada masih inang bao kan? Asing juga. Sai inang muna. Inang bao. Sai inang, sai inang kan? Mana mandok, nang lewat tong sani. Nang martur biar duru. Enggak memang siapa? Sai inang itu. Ibola kali dari mana kan? Sai inang. Berarti kalau dia, coba muncul, anak abang bawa, berarti kotor. Orang muda dau tu aku, orang itu dek lalu nemu, apa kan? Ih, mana ma, guna mati ma, kleo kan? Marah besar nih, ngomong. Masih ngomong sama dia, tuh, dulu kan? Mang, gua tahu, mang, gua tahu habis dia ternyata tahu kan? Awak tahu nama masuk dia. Istri dong. Ngasih istri lah namanya. Aduh, Roma. Habis dia udah berdua. Ini masalah nih. Iya. Na bisu do na marsubang. Iya, memang. Alani hobi mo. Tadi mat tengok ibarat nama inang bao. Inang bao, inang bao. Alai on liat tadi lagi martubu. Aduh, karena lagi main duhur di sini, kan? Mana marjaring kan? Oh, si asik imana tu marduhur. Ndang ingot bena inang baola dongan do, angka tahe. Ima tarsingot ni. Jadi, sian i do muncul antong ndang boi be marduhur molo i sana. Aing berjuang. Adong marduhur do, Bang. Adong do. Kesan anak ini mengikuti. Tapi adong na mamereng kan, namanya. Anakku do. Perasaan yang bona kan melecehkan do. Awa, adong baoa nai. Iya, jadi pola-pola kona mertir. Oh. Ayo. Tinang mau bayar soni kan. Lihat, abe tanggapan ni inang baoa on, asing. Iya, iya. Salah mengartikan. Kalau ni moto lain aja tuh. Aduh, dau, le. Apa yang ngurus? Anak inang baoa. Maksud sono lewat deh, mah lagi main duhur sih maksudnya. Ai dia do habe na mula-mula bahida inna maka. Bubar tu inna mata maka. Nang na pelecehan habe na kan. Dia terlirik pura pelecehan tuh. Nang iboto do be. Nang iboto do be kejadianna. Makana tulang, hati-hati tulang marduhur. Iya. Sotung lewat inang baoa on do koko songon i. Inang baoa. Kan ngeri itu, kan? Ada, enggak, menghinani itu sama saya, ini suaminya, kan? Denda, denda, kan? Mengide, he. Mengide, he. Kita tutur mengide, he. Untung tutur mengerti suaminya, kan? Ah, ini baru tuh udah pihak layani nama, kan? Ayo, bawa tuh bini, le. Le, nah, kan? Baik, min. Baik, min. Saya itu memang nah, anak itu, oh, nah, nah, kan? Lawan ono pian nama. Di do ngeri do tong na au. Tarsongon na tarsubang on na do bahasa isyarat kan. Ada sebenarnya nang adong be. Adong be, adong be tong. Adong musim be. Di Belender mana? Mungkin ingat tong suhu dia. Ingat dia. Agak masuk soni tertangkap dengan memang. Ya. Apa dulu kita? Cinta doa. Sampai di sini dulu teman-teman ya. Kita memasak dulu. See you next time.